Ji ber hindê Rebbil Alemîn emir diketin Celle Celaluh, Ellezîne yubellîgûne risâlâtillâhi ve yexşewnehu ve lâ yexşewne eheden illallah ve kefâ billâhi hesîba. Rebbil Alemîn emir diketin Celle Celaluh, Ev kesêd ku evî dîney, evî şerîatey, Evê heqiyê, evê rastiyê, evan ayet û hedîsa belav dikin û nîşa bisurmana didin, La yexşewne eheden li kes natirsin illallah, illa Rabbil Alemîn nedîtin. Rabbil Alemîn le'net ya li evî melayê kir, ev melayê ku rastiyê nebêjît. Rabbil Alemîn emir ket le'net li ser evî melayê bît, ev melayê ku ayetekê, hedîsekê, rastiyekê, heqiyekê, Ketin ket weşêrî tirsa da yanî ji bo xatira mesalihê dunyayê. Ji ber hindê lazim e daîma rastî bête gotin, kesî ji xwe bi wê rastiyê aciz neket, kesî ji dujminatiyê evê rastiyê vê heqiyê neket, her kesek dujminatiyê evê heqiyê biket, evan ayet û hedîsa biket, eve hedî murted bît li rêka îslamê çite derê, li bin sîbera îslamê çite derê. Îman di nav qelbê wî da namîne.